untuk kali ini kita akan memberi suatu saran untuk obat-obatan untuk obat asma dan batuk ya. Ini dari tumbuh-tumbuhan ya, dari alamiah. Contohnya kayak gini, untuk daunnya daun balakacida. Ini bisa diminum setiap saat ya untuk batuk-batuk. Kalau Anda punya penyakit batuk menahun itu bisa memakan ini cukup 4 lembar aja ya. Nah, bisa juga kita masukin ke gelas terus diseduh pakai air terus diminum airnya. Bisa juga dimakan langsung. Contohnya seperti ini. Harga gini enak. Ya. Ini obat. Langsung dimakan balakacida. Tapi dicuci dulu ya. Iya. Ini mencegah tebogan duit.